hari umwe mu baturage bamaze kuraswa cyane cyane akaba yarasuye ku mupaka uhuza Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Umutekano ukomeje kuzamba by'umwihariko mu gihe ibintu bikomeje kugenda bihindura isura umwanya n'umwanya. Akaba ari umuhinzi w'imyaka 53 akaba yarashwe n'abasirikare hafi y'umupaka uhuza Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese byaba byaragenze bite kugira ngo uyu nguyu abashe kuba yaraswa? Umutwe wa 23 wongeye gushimangira ndetse no kugaragaza neza ko biherutse gukorwa na Perezida Tshisekedi ndetse n'ingabo ze bagomba kuzabiryozwa byanze bikunze, nyuma y'uko rero by'umwihariko baherutse gushyingura bamwe mu baturage barenga 20 baherutse kurasirwa mu bice by'Imasisi nk'uko bigaragara. Ni mu muhango uherutse kubera mu gisagara cya Goma, igisagara cyafashwe n'umutwe wa 23 mu kwezi kwa mbere k'umwaka ushize 2025. Mu butumwa rero byatanzwe ndetse bukomeje kugenda buzenguruka hirya no hino bukomeje gusubirwamo n'ibitangazamakuru byinshi, umuvugizi w'igisirikare cya M23 Lieutenant Colonel Wiringoma yumvikanye ashimangira ndetse anagaragaza neza yuko rwose ibiherutse gukorwa na Perezida Tshisekedi agomba kuzabiryozwa. Nyamara nubwo byagenze bitya, uruhande rwa leta ya Kongo ntabwo rwigeze rutuza, ku buryo kugeza amagingo yangaya uyu munsi rwongeye kugaba ibindi bitero biremere cyane, aho drone za FARDC zongeye kugaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeje kugenda atugera bivuga. Ndagaruka ku bindi bikomeje kugenda bivugwa, cyane cyane muraza kunyemerera nongere nitse ku biganiro bya Doha, ibiganiro bishobora kongera guhuza Repubulika Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa 23 nubwo M23 yamaze gusaba ibisobanuro. Ikaze kuri mwebwe mwese rero mukomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe muri izi gahunda z'amakuru. Mbifurije kugubwa neza, mbifurije ijoro ryiza, mbifurije kugira impagarike ndetse n'ubugingo. Niba uri ngaha mu Burundi, reka nakwifurize kugira ibihe byiza cyane. Niba uri kutwumviriza uhereye mu bindi bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, cyane cyane nko mu gisagara cya Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi, uri Gitega, uri Bururi, uri mu Kayanza ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye, mwese mbifurije kugira ibihe byiza ndetse mbifurije kumererwa neza cyane. Munyemerere turebere hamwe amakuru agezweho, amakuru yihuta ndetse agaruka ku bikomeje kugenda bigaragara. Niba utameze neza kandi reka nkubwire ngo komera kandi wihangane, nkubwire ngo nyamuneka niba utameze neza uyu mwanya ejo birahinduka bikaba byabasha kuba byagenda neza cyane. Nyemerera turebere hamwe ibikomeje kugenda bivugwa. Amakuru akomeje kugenda agaragara ndetse akomeje kugenda agarukaho cyane nibigendanye n'umwe mu baturage baje kugenda baraswa mu buryo budasanzwe. Umuhinzi w'imyaka 53 yishwe rero n'abasirikare b'u Burundi igihe yararimo ajya mu murima wiwe rero w'umuceri uri ku nkengero z'uruzi rwa Rusizi uhuza ni ku mupaka uhuza Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse by'umwihariko n'u Burundi muri komine ya Cibitoke mu ntara ya Bujumbura mu burengero zuba bw'igihugu cy'u Burundi. Iri bara cyangwa se iricano ryabaye kwa gatandatu ku igenekerezo rya 10 hafi rero by'umwihariko isaha 12 z'umugoroba. Hakaba hari yatanzwe itegeko ribuza rero kwegera umupaka uhuza Burundi ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ku bantu bamaze iminsi badukurikira, twababwiye yuko u Burundi bukomeje kohereza abasirikare benshi, baba by'umwihariko abasirikare ndetse na polisi n'imbonerakure ku mipaka ihuza Burundi na Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi ndetse n'u Rwanda mu rwego rwo kugira ngo bacunge umutekano. Bamwe mu baturage begereye nk'imipaka ihuza Burundi ndetse n'u Rwanda bavuze ko babangamiwe n'iyongerwa ry'abasirikare ndetse bafite ibikoresho bya gisirikare, bavuga yuko umwanya n'umwanya bashobora kuba bateza intambara. Ibingibi kandi bikomeje gutuma bamwe mu bakurikiranira hafi ibera ku butaka bwa Kongo bavuga yuko iyi ntambara ikomeje kuhagaragara ishobora kuzisangwamo n'akarere kose. U Burundi rero bwabujije abaturage ndetse bunabasaba yuko by'umwihariko bamaze gutaha ndetse ntawe ukwiriye kwegera umupaka, mu gihe ibitangazamakuru byo mu Burundi by'umwihariko bikomeza gushimangira ko ibikoresho bimwe na bimwe bya gisirikare ndetse n'inzego z'umutekano bakomeje gusatira ibi bice. Ibi byose kandi byerekana uburyo Burundi bufise ubwoba bw'uko umwanya n'umwanya bashobora kuba baterwa. Ibi kandi binagaragazwa n'amajambo mukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yagiye atangaza mu minsi yagiye ishira, aho yagiye yumvikana avuga yuko afite amakuru y'uko u Rwanda rwenda kumutera, nyamara akaba ari amakuru rwose yagiye agaragara nkaho atarayanyayo. Ibi kandi maze kuvuga ruguru byabereye muri zone Rugombo, komine Cibitoke, intara ya Bujumbura, hafi y'ikirindiro rero cy'abasirikare cya Marambo
project ku bw'amakuru kandi yegeranyijwe muri ako gace. Uwo yishwe yaba ari wo muri quartier yitwa Marambo, afite imyaka iharugwa muri 53, akaba kandi yari agiye mu murima by'umwihariko imirima iri ku nkengero z'uruzi Rusizi. Yarerekejwe kandi n'uwundi mugabo yaraje rero by'umwihariko kumufasha kubagara uwo murima w'umuceri. Nk'uko bigaragara nk'isaha 12 z'umugoroba, aba bagabo babiri by'umwihariko bahuye n'abasirikare bajejwe gukingira urubibi rw'u Burundi cyangwa se basanzwe bakora ku mupaka uhuza Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abasirikare kandi babategetse guhagarara by'umwihariko afashwe n'ubwo rero nyine by'umwihariko umurimyi yaciye rero yiruka. Abasirikare baciye rero by'umwihariko bamugururira ko umuriro by'umwihariko afatwa n'amasasu menshi, harimo kandi by'umwihariko 5 yamufashe ku mugongo, ayandi mu mbavu. Yaciye rero apfira aho ngaho nyine. Uwacitse ku icumu yafashwe rero by'umwihariko abanyagihugu bakaba bari mu gahinda. Uwo wundi kandi mugabo nyine yari kumwe n'uwishwe we yarahagaze, yarafashwe n'abasirikare acategekwa kubereka aho rero bari bavuye. Abanyagihugu bo muri ako karere bavuga ko bahuriza rero ku cyuko uwishwe atarafise iyindi ntumbero uretse kujya mu murima wiwe kubagara. Nta nkoho yarafise kandi ntiyari mu bikorwa rero bitemewe n'amategeko. Urwo rupfu rero ruteye ubwoba, urutero rw'uwo murimyi rwatumye haba rero umubabaro ndetse n'agahinda kenshi mu banyagihugu bo muri ako karere, bakagiriza inzego z'umutekano gukoresha ingufu zidasanzwe ku banyagihugu atari abafise ibirwanisho. Indongozi zivuga ko rero zakurikije itegeko rikomeye cyane ry'umutekano. Mu nsiguro zabo za mbere, indongozi z'igipolisi ndetse n'abasirikare zivuga ko uwishwe atari yarenze rero umupaka ajya muri Kongo. Bavuga ko kandi yarashwe nyuma yo gufatwa n'ubwoba igihe yari ahagaritswe. Abarongoye igisirikare bavuga ko ibyo byabaye byaturutse ku gukurikiza itegeko rikomeye cyane ry'umutekano. Umuntu wese by'umwihariko yosangwa hafi cyane y'uruzi Rusizi ategerezwa gufatwa, kandi ugerageza guhunga hakoreshwa ibigwanisho. Iryo tegeko kandi ryari ryaraye by'umwihariko ritanzwe mu nama y'umutekano yabereye i Buganda muri komine Bukinanyana mu ntara ya Bujumbura, irongowe by'umwihariko na Buramatari w'intara, yitabwe n'abarongoye inzego z'umutekano hamwe n'abaserukira amashengero ndetse n'amadini ngaha mu Burundi. Umutekano ku rubibi by'umwihariko ku mbibi by'umwihariko ruhuza Burundi ndetse na Kongo, ndetse no ku rubibi ruhuza Burundi n'u Rwanda ukomeje gucungwa mu buryo budasanzwe, ariko kandi bikaba bikomeje kugirwaho ingaruka n'abaturage benshi nk'uko bigaragara. Haraheze kandi amezi menshi umupaka uhuza Burundi na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, cyane cyane mu nkengero z'uruzi Rusizi, ucunzwe mu buryo bukomeye cyane kubera umutekano uri mu buseruko bwa RDC. Intambara zihuza igisirikare cya Kongo FARDC gishigikiwe n'imigwi yitwaje ibirwanisho y'abazarendo hamwe n'ingabo z'u Burundi n'abarwanyi ba M23 ngo rero by'umwihariko binjejwe mu ihuriro rya Alliance Fleuve Congo, zatumye impunzi nyinshi cyane z'abanyekongo zihungira ngaha mu Burundi ku bwinshi. Kubera kwikeka ko rero abagwanyi bashobora rero kwinyegeza ikinjira by'umwihariko rudandazwa arwo ku mupaka rero rutemewe n'amategeko, hamwe rero n'uruja n'uruza rw'abanyagihugu byarahagaritswe. Indongozi z'u Burundi zikaba zarakomeje ibikorwa byo gukizura bikorwa rero n'igisirikare ndetse n'igipolisi ku mbibe by'umwihariko nk'uko bigaragara, ndetse amategeko akomeye cyane yaratanzwe abuza kwegera uruzi Rusizi rufatwa nk'igice gikomeye cyane ku bigendanye n'umutekano mu Burundi. Umuryango usaba ubutungane. Umuryango w'isi rero uriyamiriza ubwicanyi budasiguritse, ugasaba ubutungane ndetse n'indishyi y'akababaro. Ku ruhande rwiwe, Musinanteri wa komine ya Cibitoki aremeza ko indongozi z'ako karere zizofasha umuryango wabuze uwawo nko kubigendanye n'amaziko. Mu bijyanye kandi n'abasirikari bavugwa mw'iraswa ry'uwo mugabo, uburongozi bwabo buvuga ko bwatanze dosiye rero kubajejwe mu ntumbero yo guhana hisunzwe amategeko uzokwagirwa n'icyaha nk'uko bikomeje kugaragara cyangwa se nk'uko byamaze kugenda biratangazwa. Kugeza amagingo aya ngaya kandi andi makuru akomeje kugenda avugwa n'uburyo uruhande rwa leta nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa, uruhande rwa leta ya Kongo rukaba rukomeje kugenda rushimangira ndetse runagaragaza neza yuko by'umwihariko rwifuza ko umutekano wagaruka, ariko kandi uruhande rw'u Burundi rwo rukomeje gukoresha imbaraga z'umurengera.
umutwe wa 23 kandi wongeye gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko by'umwihariko wifuza ko ibiheri bikomeje gukorwa na Perezida Tshisekedi agomba kuzabiryozwa. Mu minsi ishize ubwo M23 by'umwihariko yabashaga gushyingura bamwe rero mu barashwe n'indege zitagira abapilote z'amadrone by'umwihariko bakagwa mu bice bimwe na bimwe bya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru, Lieutenant Colonel Ringoma iwe yavuze yuko Tshisekedi akwiriye kugezwa imbere y'ubutabera nk'uko byatangajwe. Hari bamwe rero mu bakomeje gushyigikira bakavuga ko bwana Tshisekedi akwiye kugezwa imbere y'ubutabera mu gihe intambara zikomeje kubandanya ndetse zifata indi ntera. Abandi bakavuga ko bwana Tshisekedi by'umwihariko anakomeje gukoresha imbaraga z'umurengera. Mu gisagara cya Goma ku itariki 8 z'ukwezi kwa 2026 mu marira menshi cyane mu maso haboneka agahinda kenshi ndetse n'intuntu idasanzwe. Indongozi za M23 zarifatanyije n'imiryango y'abahitanywe n'amabombe yateye Masisi maze hitana abasivile benshi ndetse ikanasiga mu kigandaro abanyagihugu b'Imasisi. Mu kigandaro igitero cyagirizwa ubutegetsi bwa Kinshasa buyobowe na Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wari umunsi w'akababaro kenshi wuzuyemo kandi intimba, kwibuka agacere ndetse n'amarira menshi cyane ku banyagihugu bose bo muri Masisi by'umwihariko nk'uko bigaragara bahungabanyijwe n'icyo gitero. Ibyo byose byatangujwe n'amasengesho y'amadini atandukanye yatunganyijwe mu gahinda kenshi mu ntumbero yo gusezera izo nzirakarengane zishwe nabi. M23 yita by'umwihariko abamaritiri b'umwidegembyo n'ubutungane bishwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa, basiga inyuma imiryango yashegeshwe n'agahinda kadahera. Bose hamwe kandi n'abantu 10 nibo rero by'umwihariko bivuga ko bishwe, benshi muri bo rero bakaba bari abana ndetse n'abakenyezi bose b'abasivile, nibo kandi basezeweho ubwa nyuma n'abanyagihugu bo muri Nord Kivu. Imiryango yabo hamwe n'indongozi za politike ndetse n'igisirikare ba M23 ku kibuga cyitiriwe Ubumwe i Goma niho ibyo bikorwa byobereye. Muri ibyo birori kandi byaranzwe n'umubaro w'urongoye teritwari ya Masisi Emmanuel Ndizeye Rutebuka yaragarutse ku bikorwa byinshi by'ubunyamaswa n'ubugizi bwa nabi byama bikorwa no ku banyagihugu b'Imasisi, abivugana intimba yari yamirije kandi bisasu biterwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa bigatuma imiryango ibura ababo ikajya no mu babaro utagira ukugira cyangwa tutagira izina. Ku ruhande rwayo kandi imiryango y'abahitanwe n'ayo masasu yugarijwe rero by'umwihariko n'agahinda kenshi yarashimiye indongozi za M23 ubwa mbere kubera amahoro bavuga ko yagarukanywe i Masisi kuva aho rero uwo muhari uhigaruriye ijwi kandi by'umwihariko rijugumira amaso atukuye kubera amarira. Barateye ibyatsi bariyamiriza kandi ubunyamaswa bw'ubutegetsi bwa Kinshasa, bavuga ko ari bwo soko rero ryayo mabi yose ikigandaro barimwo ndetse no kubura ababo bakunda. Ibyo nyine nibyo rero nyine byashikirijwe na buramatari w'intara ya Nord Kivu Bahati Musanga Elasto mu ijambo ryuzuye by'umwihariko ibigumbagumba, akaba kandi yaratabaje amakungu. Yavuze ko kandi Tshisekedi ategerezwa gukurikiranwa n'ubutungane kugira yishyure ibyo rero yakoze, maze akavuga nk'amabi by'umwihariko y'intambara yahitanye ubuzima bw'abantu bo mu miryango myinshi cyane ku butaka bwa Kongo. Mu gihe yari yitabye kandi icyo gikorwa gikomeye cyane ndetse n'ikigandaro rusange, umuhuzabikorwa wa politike wa M23 Colonel Nanga yibukije mu majwi akomeye ko M23 izoguma ku gikorwa yiyemeje cyo gucungera umutekano ku bw'abanyagihugu by'umwihariko ku bitero bibokorwaho aho rero byaturuka hose. Inyuma yo kunamira kandi abo bahindi kuri Stade de Aronite mu Gacerere ndetse n'amashengesho, urugendo rwarabandanyije i Masisi mu gice cya Kabansana aho rero ibiziga birenga 200 by'umwihariko na 2 by'abasivile bishwe n'ibyo bisasu byegekwa mu ntwaro ya Kinshasa byahamagaye mu marira y'ababo by'umwihariko bunamirwa n'ikibano nk'uko bigaragara. Imbere yo gusozera kandi icyo gikorwa, indongozi zo mu hari zarakoze ikintu gifise ikimenyetso gikomeye cyane. Barubakiye ikibanza by'umwihariko c'icibutso memory mu kwibuka abo bapfuye nk'ikimenyetso cyo kwibuka muri rusange impuwe zidahera rero ndetse n'icyubahiro gikomeye cyane kubahitanwe n'izo ndyane. Abo bantu bari bishwe ku itariki 2/0/2026 kandi nta tangazo rirashigwa ahabona n'inzego z'umutekano za Kongo nk'uko bigaragara.
Nyuma y'icyo gikorwa kandi cyo gusezera bishwe cyabereye i Goma, umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ugenzurwa n'abarwanyi M23, nk'uko bigaragara kuva muri Nzeri 2025 urugendo rwabandanyije i Masisi. Goma ni igisagara kinini cyane, by'umwihariko kinini cyane mu buseruko bwa Kongo. Ubu ngubu ni icyicaro gikuru cya politike n'igisirikare bya M23. Ibyo byose kandi biriko biraba mu gihe umutekano n'ibya politike byo mu buseruko bwa EDC bimeze nabi cyane. M23 kandi igizwe ahanini cyane n'abakomeje kugenda baharanira